Ju ju patturu turu, mo nang Tejang Chakma, mui ecche ama viewers unore Chakma Reporter nuo talk show-ot welcome gorong. Ecche ekkan ami bahut gombhir issue ugure discuss guribong. Issue an olode Mizoram related. Te 26 September 2022 Guwahati High Court-e ekkan order pass gocche de, je Mizoramor ama satro agon, tara MBBS-or je hono iye soler, counseling soler, siyot tara allow, permit no gore tarare, tara boi paribak guri. Te ei siyano belai ecche ami discuss guribo. Te ecche mo loge sobot Suhas da age, te aro Victor Talukdar Chakma te age, te Mizoramottun. Te issue ano belai ami siyen gombhir guri tara dijonottun sunibo, je Guwahati High Court-e je order an pass gocche, siyen hi, hitte pass gocche, te siyanor implication hi age, ei siyen janibar sebong. Te bego akkur mui Suhas dattun pujor guribar sem, jate te issue an noi 2015-16 tun duri te deal guri ejer, Guwahati High Court-ot ok ba Supreme Court-ot ok, je STE je case rules age, je Mizoram government anni, te 2021-ot je nuo rules anni, ei siyano bisoy loi jate tui in depth ei issue ano ugure hobor pai. Ei siyen tottun sunibar sebong, ama viewers uniyo jate bujon paboni background an. Mizoram government-e Chakma unore access to higher technical education, ei technological jugot no dibatte, ST unore Mizo ar non Mizo hisebe bhag guri ejer 2015 tun dhuri. Te ST bekkune judi 100 bare hinamai tho oi de oi, Chakma uni hinamai dega jebode hoito hinamai 1 hoite 10 number position-or moddhe jebak. Te siyen deny guribatte 2015 te je rule-an anni, se olode 96% Mizo unotte, mane Zo unotte toye, ar 4% Chakma unore hinamai di. Se 2015 rule-an Mizoram Chakma Student Union-e challenge gojje Guwahati High Court-ot ebong stay diye. Te stay panar poredi jekke Mizoram government-e hobor peye iyen unconstitutional, tara siyen withdraw gojjon ebong amar petition-an infructuous oi jeye. 2016-ot Mizoram government-e once again se rule-an ekka tweak gurinei guri anni. Te siyan constitutional validity Mizoram Chakma Student Union-e challenge gojje. Sei case-anor judgment Chakma unor favor-e ecche, mui nije ene Guwahati tinbar senior advocate-or loge jiyo, hearing-ot mui present elung. Ebong jekke Supreme Court-ot hinamai sei case-anor ba judgment-anor biruddhe Mizoram government-e SLP ekkan file gojjegi, Supreme Court-e first hearing-ot Mizoram government-or SLP-an dismiss guri diye. Te 2021-ot mui ei hoda hong, in violation of the Guwahati High Court judgment ebong Supreme Court-or je judgment age, siyanor biruddhe jeinei je ekka guri hinamai tweak gurinei guri open category, ekko hinamai category anei ani tara aro hinamai nuo rule 2021 banyon. 2021 rule onujai olode Mizoramot jigun satro agon sigun pachcho category bhag gojjon. Ekko category olode open category, jiyanotte 4% thoyon. Te open category olode ST olei obo, siyot hono Mizo, non Mizo no lagibo, hintu class 12 Mizoramot complete gora poribo. Te Mizo community te thoyede hinamai 93%, non Mizo schedule tribe te thoyede 1%, te 1% thoyede hinamai central government employees jiun Mizoramot agon, ar 1% olode hinamai je non tribal permanent resident Mizoramot Nepali, Bangal, Sikh agon. 2021-ot je rule-an ecche, siyen once again Mizoram Chakma Student Union-e hinamai challenge gojje. Te siyen hinamai Guwahati High Court Aizawl bench-ot hinamai hearing oye. Te tara stay secure guri no paron, jodio ami 2015 ebong 2016-ot secure gojje. Te siyen ekkan direct implication olode 2021 ebong je 2022 hinamai je admission ani age, jehetu stay nei, te siyeni existing ST rules 2021 no under-e obo. Siyanor ortho olode 1% Chakma ba onnanno non je Mizo community agon tara reserve. Te 4% seat je jinisani age open category. Te siyano hinamai hi hobo? Mostly Mizo une hinamai nibakkoi. Hitte class 12 je competition an competition an je Mizoram gora pore, Chakma pogune siyan, jigune guri no paron. Mostly amar je pogune ST moddhe pan, sigun olode Mizoramottun baire hinamai compete gurinei guri tara hinamai compete guri paron. Te jehetu tara ekko open category under e block oi jeyondoi, tara siyan compete guri pattak noi, ebong siyan olode ikke bortomane hinamai sthiti. Okay. To mo next, mui Victor babu sidu em. Tui hi babot je order an oye, Guwahati High Court e diyen di, siyanor impact ama Changma somajot Mizoramot hi oi pare, comment? Guwahati High Court ottun je order an nigille, siyen do amar Changma somajottei bari sidi guribar bepar. Hitte hole education-or maddhome amar hinade Changma somajjo unnoti obar ekkan upai age. Te edo dirgho somoy dhori nei, jate amar Changma chatrogune doctor, engineering, agri BSc, fishery, forestry, nursing guri guri etton. Hitte hole magel dhori lo bojor baine do hono doctor, engineer no ole magelo, bojore, 2 bojore, 3 bojore do nigilon doctor, engineer. Te bagi technical course anittun do hinade bojor baine hinade onyo bibhinno post-ot hinade admission penei pei nigilon. Te siyen loi amar hi obo, ekkan mane somajjo do hinade je gradually gurinei hinade advance oi jandoi, develop oi jandoi. Hintu ei je amar stay no pada karone, je ikkunu amar provisional hinade counseling-otteyo approval no pada karone, ikkunu amar jedok bilun song hinade case-an soli thebo, amar hinade bobissotan ekkan mane chatrogunotte hinade bondo oi puri age. Senotte mui mone gorong ei Guwahati High Court-o je recent je order-an ecche, siyen amar bohut hinade gombhir bhabe dhori loi siri gorana dorkar. Hi guri pari siyen ami chesta gorana dorkar. Mui sinde sir ekkan point hom, mane Victor-ore hinamai add gurinei guri. Siyan olode Mizoramor je Chakma pogune ikke higher technical education access gotton, tara bairedi ini je dejot je 10 koti hinamai ST agon, tara posa compete guri ebak. Te Mina, Mizo, hinamai hibo Kuki, Garo, sigun tara compete guri no pare. Te second olode effectively Mizoramor pogunor status Arunachalot citizenship less gurinei guri parents-unor. Se status-an almost same oi jiyegoi. Karon tui All India level-ot do hinamai crack gorana bohut difficult. State-ottun tui completely deprived. Te je somossya Arunachalo Chakma-une face goron, chatro chatri-une, te tarar ST theneyo virtually they have been reduced to hinamai non-STs. Karonan olode hinamai state-ot je rule-ani age ebong state-ot je quota age, state-or baire ebong bidire, ei rule-or maddhome tui bekkun deprive ole. Okay. Je ta sidu em, next question an. Te iyen hi je order an egelo goi je tara counseling no hebak ba hoi no parir pan no pan, order an nirbhor obo. Te siyen noi, tui hi babot, te ei bojor ama Mizoramottun je Changma chatro agon tara MBBS ok, engineering ok, ba aro higher iye, ei bojoro bonchito obak nai? Certainly, ei bojor hamakkai bonchito oibak, karonan olode jehetu main petition-ot stay nei, tui je ekkan interlocutory application jodi move gorocche oi, se interlocutory application-anot jotokkon porjonto Mizoram government-e tar affidavit in opposition submit no guri dibo, ebong tui siyan rejoinder, mane tar uttor no dibe, totokkon porjonto pleadings complete no oi, ebong pleadings complete no ona porjonto to final hearing hinamai no obo. Judiyo court-e hoye je 26 tarik order-ot bile hinamai admission ani subject to further orders, mane ei court-ot. Te siyan ekkan jinis olode Mizoram government-e hono din timely uttor no dibogi, ebong sorkare noi dede, te court-e at least minimum tinbar tarare sujog diye hebo. Te court-e hinamai tarare final warning dibo, bole no barot no dile ki ami appropriate action lobong ba tomar petition tara hearing guribo. Te tin hearing-ot je question an age, siyan hinamai hi hobo, Mizoram government-e delay guribar se, te delay oleyo te judgment-or question age. Te in between tui jehetu counseling-or access no paj, te siyot tui jehetu participate guri no parocchoi, te baki une seat-tani loi jebakkoi. Te siune hinamai ST quota-ttun Mizo pogune bhorti oi jebakkoi. Ekbar bhorti oi gele court-e usually harore hinamai deprive no gore, court-e student-otte sympathetic view loi. Te in any case, Ikke je pogoni hinamai bhorti obatte jebonge. Tara do existing ST rules o ugure hinamai hi hobo bhorti obatte do. Karon siyan do hono stay nei. To tara je admission process an to siyan completely legal. Nole tara aro challenge jebak, government e hinamai siyan challenge guribo. Te jehetu hearing an unlikely to be completed, ba jotokkon porjonto complete noi, totokkon porjonto hinamai ama Changma pogunor hinamai hi hobo, admission tara boi pattak noi. Ekhono mui iyen hom, depend guribo ami Chakmaune hottoman press gurinei guri ei hearing an guri, karon ami Mizoram government ore court e direction di pare. Ar siyot jodi court e jodi ekka lenient oi ba Mizoram government e jodi submit no gore do, sedokkon porjonto ba hinamai admission ba counseling an boi pattak noi. Ki mark sheet jodi submit guri no pare, siyot you are out. Ebong judgment ono retrospectively no obo. Te mui Victor babu sidu. Next mo question an olode je ama student une, especially tara match iyen, iye gorer. Te tui hi degoj, impact kan hi oi pare Changma je ama Mizoram satro satri agon, tara ugure hondokke impact oi pare? Nischoi, de Changma satro gunor te iben biret na de demotivating factor oi pare. Jehetu ikko Changma satro ba je hono satro jodi mane engineering otte preparation gorede oi, te medical otte preparation gorede oi, senke higher education otte de preparation gorede oi, tar ekkan na de aspiration age. Te eto kothin de competitive exam ot bojibatte jodi mane uncertain ekkan iye oni thai di oi, motivation ot impact pore. Te muiyo as a parent muiyo buji parong. Te mo posabayo kuno agon, nang adi juni nahi lega pora sikkon. Te muiyo kuno buji sinde dagong nije bortomane. Je kuno tara je kuno tare purine puri jodi all India level ot je 10 koti all India level ST loge competition gurinei jodi hinade puri no ele magen, agedi do amar hinade Mizoramot ekkan quota elo. Ikkunu sen jodi mane no oi di oi, ami jodi stay order no pei di oi, ba ekkan jodi ami jodi provisional jodi iye no pei di oi, High Court-ottun. Te muiyo biret sindet puri agong, ikko as a parent, te satro unotte do aro bej demoralizing sen. Te je hono preparation gotton, porikke dila, porikket gom score din gurinei guriyo, jodi nangade legal provision-o karone jodi tara successful no onde oi, sen biret nangade sinde guribar bisoy satro unotte. Ami, mui ei judgment-an mui pocchong, te mui siyot dekkong, Monita Dewan Chakma guri ekkan case age. Te ei siyan ama viewers-un jigun agon, tara do hobor no pang, tara ekka se case-ano bisoye bangi dibe nai. Monita Dewan Chakma te je petition file gojje Guwahati High Court-ot 2022, tara je score gurinei gelle bojor je admission no don. Mor mone hoide she is the worst victim. Such, tar pleadings complete oye. State government-e already tar uttor diye, te ikke bana bagi agede, te jodi hinamoi uttoran dibo, no dibo, ba je basis-e te petition file gojje, uttor ade bade yo, te final hearing oi pare. Te Monita Dewan case-an pleadings complete onei oyo, hearing no oi. Hearing no otte karon olode MCSU je Mizoramot case-an file gojje Aizawl-ot, siyan iyot hi nang hoi transfer gojjon Guwahati. Te Guwahati transfer ona poredi se duan jinis club oi jeyegoi. Te club oni mane ek somarei, ek hudinei hearing obode. Te senotte ta iyen na pleadings complete oni oi na mai, ei hi hobo, hearing no. Te bana siyan noi. Te jehetu ekkan interlocutory application ikke MCSU move gojje. Te se interlocutory application an hearing honodin main petition agedi no obo. Interlocutory application do usually alotte hearing otte main petition oi. Te ikke se interlocutory application anot je process an age, state government e uttor dibo, te hinamai MCSU ta uguredi aro hinamai rejoinder dibo. Te siyen complete no ona porjonto Monita Dewan case ano hinamai hearing hinamai set no obo. Te iyen ekkan difficult decision. Tui hi Monita Dewan case an final hearing gorebe na hinamai hi hobo interlocutory application provisional admission otte gorebe na aro onno onno hono ekkan option age. Te siyen difficult decision, mor mone hoide siyot way elo, se way an hoyto hinamai appropriately hinamai sinte gora no on, ba application an hinamai, siyen hinamai appropriate relief by appropriate parties, se jinissan hinamai sana no on. Te jar phole ikke hinamai suffer gore, ebong Monita Dewan Chakmayo mor mone hoide tare judi case-an conclude odo goi, ikko judi hearing gora odo, last date of hearing, te sekke judi ta iyen conclude odo, te do hinamai application pelun, admission tar judi favorable judgment odo, te hinamai hi hobo, te admission pelun, tar favorable judgment MCSU re hinamai send gorillo, ye sahajjo gorillo, MCSU ebong se judgment bagi student-unore, e bojor jara bhorti obar elak, hinamai tarare help gorillo. Te ki, jedok case hinamai club together obo, sedok case hinamai hi hobo, delay oi jabo goi. Je next question an age hottune gurim. Case anor future ba homole sej oi pare, hitte iyen do bahut din olo solette, prai ei bojor file gocchon. Ejo song mane noi je aro samnedi iyen hi gelo latest order an. Te tui hi baboj, iyen huddur song jei pare, homole purebo nahi? Ei case an do purele, it has to be in our favor. Karon except open category an bade, bagi je rule ani age, sub rule ani age, siyeni ugure do High Court e already judgment diye. Te je case an jidibo, se do ekkere foregone conclusion. Te with respect to open category, se intelligible differences na, siyan ekkan nuo element, bagi otherwise the same thing. Te senotte hinamai hi hobo, surprising moi je jinissan, siyan olode je sub classification of Scheduled Tribe gojje 2021 rule-ot, despite the judgment of 2016 rule-ot, jodi percentage an change oye, Monita Dewan Chakma jodi contempt petition file gori pare de oi, te MCSU hitte contempt petition file no gore at the time of filing of the hinamai petition? Siyan ekkan birat issue. Just because ikko hinamai hi hobo, nuo hinamai 11 ani open category. Tui jodi siyan challenge no gori, no gori, bana bagiyan gotte, siyan ekkan oi jelo. Te please understand, bohut state-ot domicile rule onujai, tui 12 jodi complete no gorle, tui hinamai state-or quota pede na, not only Mizoram. Te siyan ekkan contestable jinis. Tripura to 10 bojor tha pore, hinamai 12 hinamai pora pore. Ekkan olode siyan. Second aspect hi jinis age, siyan olode previous judgment an Guwahati High Court-ot dede olode Chief Justice of the Guwahati High Court. Te Chief Justice of Guwahati High Court-e jodi de thai di oi, ebong tar order-an jodi violate oi di oi, tui contempt petition gorle, you go to the judge. Tui onno ekko judge-e jei patte noi. Ba jana uchit noi. Usually ja order-an hinamai contempt gora oye, se judge hoi dile hobe. So petition should have been filed before the hinamai hi hobo, Chief Justice of the Guwahati High Court. Ebong Monita Dewan Chakma case-ane hoide, Guwahati High Court was ready to admit it. Te tui siyot no jeinei je you have gone to hinamai Aizawl, te you are not able to convince the new bench, te senotte ami ikke suffer guri. Te senotte conclusion an hoda hor, conclusion an jidi bonge sen ekka nischit. Te in between stay nei hine ami se jinissan hinamai suffer guri. Te stay an do no pelong, te ikke ami aro interlocutory hinamai application move gurinei aro sen delay guri. Last point, Chakma-une still ani paron. Jodi dole dale argue gora no. Assamot tribal-un plain tribes ar hill tribes gurinei divided, ebong se tara constitutional sanction age, tumi si. Ek. Dui, Mizoramot, sorry, Meghalayot olode 40% for Garos, 40% for Khasis, ebong 16% for Jaintias, 4% for other tribes. Te it means bibhinno state-ot se dhoronor sub classification soler. Ami je judgment-anor basis-e Andhra Pradeshor case-an, ami Guwahati High Court-ot jinnei, se judgment-an itself Punjab-ottun ek dagi mane constitutional validity challenge diye. Meaning sub classification of STs ba SCs guri pare. Te jodi in between ei hi hobo Supreme Court judgment ede jai, bile sub classification is permitted, sale do ama case-an puro sej oi gelo. Te senotte je jinissan hinamai buja poribo, se jinissan olode Supreme Court-or judgment jodi no ese de oi, to it should be a foregone conclusion, ami jidibong, karon same classification age, except open category bade, te siyan ekdom foregone conclusion. Te stay ante suffer guri. Te ikke jodi Supreme Court-otte jodi sanction, ikke je Chief Justice age, te constitutional bench set guri nigile, Metrani Act jodi hearing gore, te jodi next Chief Justice ebo, tattun bekkunor expectation age. Te jodi constitutional bench-an jodi kiri sale, sidi kiri sale de oi, maybe se matter-an will be heard before amar case-anor conclusion age. Te senotte court-ot strategy matter gore. Hon somoyot hon application move guribe, siyen matter gore. Ebong you have to be updated with the latest judicial pronouncement. Bohut Chakmai hoi porjonto no paron, hon case-anor basis-e ei sub classification of ST, SC already hinamai challenge gora oye. Te senotte hinamai I would say, ami ei basis-e jodi jei di oi, Supreme Court-ottun order no ele, we should be, hinamai, winning easily. Jodi Supreme Court-ot jodi onno case-an jiyot ami party noi, se jodi judgment di oi, to sale hinamai Chakma unot bana Mizoramot noi, goda all over India-t hinamai somossya oi jebogoi. Karon bek jagat sub classification gurinei guri majority ST gune minority ST gune deprive guri patton. Okay. Thank you, Suraj da. Mui dojon ecche ama guest-ore mui thank you janem, tara je somoy nigilene ecchon Chakma Reporter Talk Show-bot. Te ecche je discussion-o maddhome jiyen elo, je hoyekko dol dol hoda ecche, points ecche, legal issue guri, te Victor babu sidu ama student-une hon dokke suffer guri paron, ama favor-e jodi no ele case-an. Te ei seno bisoye ami sunilong, mui aja ragem ama viewers-une dole guri bujjon obol issue-an hi. Te ei sen hoine mui ecche Chakma Reporter Talk Show-bo iyot sej gullung. Aro bekkunottun bida magim. Te ju ju patturu turu bekkunore. Te ekkan hojoli amar je viewers agon, tara ama Chakma Reporter channel-o like guri dak, subscribe guri dak, comments di dak. Attola ju ju patturu turu bekkunore.